paling bagus, pakaiannya paling rapi, Ya. Pelayanannya paling cakep, Ya. Pokoknya perfect dalam semuanya, melayani, nyediain makanan semuanya perfect. Terus? Ntar mukanya fotonya gue pajang di depan. Nah. Yang paling baik, gue kasih hadiah. Hadiahnya apa, Neng? Ayo. Neng, ayo. Masa nggak tahu? Itu rahasia ya. Hadiahnya apa, Neng? Jam kerjanya ditambah. Ya. Itu mah nggak usah menang. Kalau jam kerjanya tambah, Hai, Aiting Lisius, Ayu Lovers, apa kabar? Pasti udah kangen dong sama aku. Oh iya, Ayu pengen cerita. Hari ini Ayu ada kegiatan. Alhamdulillah Ayu pengen jadi juri di acara lomba dangdut. Tapi menurut Ayu Lisius sama Ayu Lover, pantes gak sih Ayu jadi juri? Oh, pantes-pantes aja deh pokoknya ya. Dah, tapi sebelum Ayu ke sono, Ayu pengen mampir. Si Ayu lagi live IG nih. Ya. Soalnya Ayu pengen kasih kejutan buat karyawan-karyawan di sono. Ya udah, kalau gitu Ayu mesti buru-buru pergi. Doain ya, mudah-mudahan hari ini lancar, sukses. Ya udah, ntar kita lanjut lagi. Dadah Aiting Lisius, dadah Ayu Lovers. Muah, muah. Aja. Kunci. Yuk. Ayo. Yuk. Oke, dengar suara orang. Ayo. Dah, ditinggalin gua. Yuk. Dah, gua dikunciin. Siapa ini di dalam? Lah gua, Rian, alias Rian, gua dikunci di dalam. Lu di dalam, lu ngapain di dalam? Gua keluar, lu keluar, lu ngapain di dalam? Gua habis kebelet, perut gua mules banget. Ya udah bukain pintunya, gua pengen masuk. Bukain pintu bagaimana? Ya kan ini ngunci lu. Masa gua yang buka? Maaf, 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 maaf. Ya, nanti gua ditinggalin di sini Anak lu. orang gua kunciin. Iya, iya. Kan kunci lu. Lu makanya kalau gua kemana-mana lu ngintilin dong, jangan tiba-tiba ngilang. Balik, ada lagi gua ke WC, lu ngikut ke WC. Eh, kalau cakep lu. Lu jelek, nyusahin lagi. Nah, Kan gua bos yang nggak perlu nutup pintu. gua bosnya. Ya maksud gua begitu. Ayo sana jalan. Lagi lu nggak usah pergi, orang kunci mobilnya di gua. Kunci gua lagi. Lomba kamu hari ini ya, Tash? Iya, Tante. Terus kenapa mau ketemu sama Tante? Aku mau minta uang. Oke, hari ini kamu butuh berapa? Ya, sekitaran 1 juta lah. 1 juta? Emang itu pendaftaran lomba atau pendaftaran kerja? Terus hadiahnya apa? Lumayan, Tante, hadiahnya. Aku bisa rekaman lagu. Lumayan kan? Rekam aja di rumah Tante, beres. Nggak mau ah, ada Om. Ya udah, aku kasih ya. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Nih, cukup. Cukup. Makasih, Tante. Gebrek, gebrek, ge. Lu ngapain sih ngikutin gua mulu? Nah, gua kan asisten lu. Gua boleh duduk nggak nih? Ya udah duduk. Ikut-ikut gua mulu lu, kemana aja gua pergi lu. Ntar kalau gua udah nikah lu jangan ngintil-ngintilin gua mulu ya. Ah, lu nikah? Gua ngintip. Barangan. Tuh amblang banget nih warung. Ceng! Ini kita Willy. Ceng. Ya elah. Udah cakep jangan marah-marah lah. Pun, dateng-dateng deh kayak rombeng ada apaan? Ih, bibirnya cakep banget, pink Jangan banget. ditanya, Angelina Jolie. Lakinya Brad Pitt ya, bininya? Buset, brepet, brepet. Oh iya. Brepet, dah Sorry. brepet amat. Iya, salah. Cing, Ayu pengen ketemu sama semua karyawan yang kerja di sini, boleh nggak? Panggilin, kumpulin. Penting, 1, 2, 3, panggilin. Cepetan, belum sampai 10 nih. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Roti, roti. Ada ke? Roti. Weh, Mas Eman si Tuti, tukang roti. Waduh, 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 waduh. Alhamdulillah baik, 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 baik. Ini kok pakai ini? Gerobaknya mana? Itulah, gerobakku tabrak mobil, sekarang lagi masuk bengkel. Ganti oli, ganti ban, pas malam. Itu gerobak apa mobil? Gerobakku lah, ganti bannya banyak penyok. Gitu. Udah, Lapar udah. nggak? Ya iya sih, belum sarapan ya. Ayo dong, sarapan. Ngutang lagi? Ya seperti biasa, minggu depan lah. Satu aja ya? Hah? Satu aja. Iya. Hari ini belum upload Instagram, harus selfie dulu. Perhatian, perhatian. Seluruh karyawan Soto Bang Jali diharap kumpul. Ada Nggak usah, kumpul. Oh jadi? Nggak usah. Karyawan kan? Nggak usah kumpul. Sarapannya di sana aja. Sebelum sarapan kan saya? Sana. Hah? Sana. Sebelah. Nggak ada. Bisa. Pelit. Ayo. Cing, cepetan Cing. Lu kayak tosan cabai rawit tuh bisik banget tuh kumpul semua tuh dah. Waduh, udah Ya, kurang bagaimana pasukan? Ya. Perlu kayaknya nih Neng Ayu. Rapi banget rambutnya itu. Kayak kucing kena hujan. Ya biasa. What's going on, what's going on? Ada apa nih? Kali ini Ayu pengen ngumumin berita penting. Dengerin, pasang kuping. Dengerin baik-baik. Pasang. Pasang mata, pasang hidung, pasang hidung mulut, maksudnya? kuping tutup. Lah, itu Dengerin siapa? Sorry, salah bercanda. Jadi Ayu sama Babe udah mikir kalau kita akhir bulan ini pengen ada yang namanya Employee of the Month. Oh, employee of the month. Gua hati nih. Employee of the month, singkong diparut, di dalam mintornya oncom, terus digoreng. Itu. Itu namanya itu. Apa? Itu namanya gituan. Iya, itu apa coba? Employee apa apaan? Nih, nih. Udah nih, Diki, lu jelasin, Employee of the month itu employee artinya pegawai. Pegawai employee. Off itu libur, month itu bulan. Pegawai libur sebulan. Bukan begitu artinya. Artinya Babe Jali mau cari pegawai-pegawai di sini yang bagus-bagus, yang terbaik. Begitu. Bukan pegawai libur semua. Lu muka lu udah pada seneng-seneng banget nih. Lah kan sesuai yang ada. Kebangetan. Diki mah paling tahu kunci Inggris sama dia. Jadi gue sama Babe rencananya pengen pilih karyawan paling terbaik. Pokoknya semuanya boleh ikutan. Mau pekerja, mau tukang parkir, semuanya harus ikutan. Ntar yang paling bagus, pakaiannya paling rapi, pelayanannya paling cakep. Pokoknya perfect dalam semuanya, melayani, nyediain makanan, semuanya perfect. Terus? Ntar mukanya fotonya gue pajang di depan. Yang paling baik, gue kasih hadiah. Hadiahnya apa, Neng? Ayo. Neng Ayu. Masa nggak tahu? Itu rahasia ya. Hadiahnya apa, Neng? Jam kerjanya ditambah. Itu mah nggak usah menang. Kalau jam kerjanya tambah, berarti duitnya nambah juga nanti. Ya tapi itu namanya lembur, kurang. Iya bener juga lu. Enak aja. Ya udah. Ayo pengen ada acara dulu. Wahyu, ya buru-buru. Ngapain sih lu ngintilin mulu? Ini kayak anak ayam sama emaknya. Panas ini matahari 360 derajat. Kalau matahari menyinari langsung sakit. Lebay banget lu. ah. Untung langsung, kalau gimana kalau tapping? Ngapain lu gua kesono lu pada ngintilin mulu gua tanya. Saya takut matahari menyinari langsung kulitnya Bu Ayu. Ntar gimana Kata kalau gua topeng monyet pakai payung mulu. Nah mending payungin tukang roti lo, kesian. bosen ah, eman. Bau ragi. Lu ngap. Lu mendingan jangan mayungin gua dah. Siapa? Payungin kehidupan lu dulu lah. Hidup lu aja nggak bener. Payung-payungin gua lagi ah. Bu Ayu. Kasih tahu dong. kalau Emang ini ada tiang. Setan banget nih si tiang nih. Maaf ya Bu Ayu, ntar tiang saya geser dah. Dik, Apa lu tau nggak? payungin gua. Gue mayungin lu? Ya, Enggak ah. emang apa? Ntar pada robek payung gue. Emangnya gua kawat. Emang gigi gua apaan pakai jatuh situ? Pakai robek-robek. Gue payungin nggak? Mau dong. Naik kurung batang sono. Gue payungin sampai kuburan. Diki, kenapa mukamu ditekuk gitu kayak dompet? Au no, Sirian. Bos bukan apa bukan sirik amat sama saya. Lagian kan wajar kalau saya meng-hire bos saya. Di dalam tuh lagi ada lomba pemilihan karyawan terbaik, Mas. Iya. Oh, Sampean betul, harusnya gitu. Jangan takut sama yang lain. Ya udah, aku tak muter-muter dulu ya. Di sini belum ada yang beli ya. yaudah, ya. Saya cari gosip. Nah, gosipnya jangan lupa yang hot ya. Sip. Saya ya. tunggu sini. Ajar Oke. dulu, Ya. Eh, Bayi Mong. Aku mau jualan apa ya? Ketinggalan dong. Iya. Nanti Mas Eman. Oke. Ya ilah lo ribet Saya banget. jualan dulu ya. Roti, Iya, roti. Ya laku. Yes. Anak muda. Bang Bur. Bang Bur. Han Bur.